Саламлатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Суя тавартан хӑтарма тивӗҫ. Ҫӗршыври выльӑх-чӗрлӗх таварне калӑплакан усламҫӑсен электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмне куҫмалла. Ачасем пурнӑҫ чечекӗсем. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Атӑл асамачӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен поэзи каҫӗ пӗрремӗш хут Шупашкарта иртрӗ. Туристсене илӗртес тата хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене канма меллӗ майсем туса парас тӗллевпе Чӑваш этнопаркне тӑвасшӑн. Ӑна мӗнле тӑвасси пирки правительство шайӗнче шутлаҫҫӗ. Чӑваш этнопаркӗ проекта пурнӑҫа кӗртни шалти тата тулашри туризма аталанма пулӑшать. Проектпа килӗшӳллӗн 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкар районӗнчи Ясна тата Шупашкар 500 ҫулта паркра Амазони этнокомплекссем хута янӑ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа пӗтернипе пӗрех. Икӗ проект та чӑваш халӑхӗн авалхи хӑйне евӗрлӗ культурине, пурнӑҫ йӗркине уҫса параҫҫӗ. Вӗсем федерацин 2011-2018 ҫулсенчи шалти тата тулашри туризма аталантармалли тӗллевлӗ программине кӗнӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев кӑҫал федераци программине пурнӑҫлама субсиди мелӗпе 200 миллион тенкӗ уйӑрса панине каларӗ. Регион хыснинчен 40 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Туризма аталантармалли тепӗр тапхӑр 2019-2025 ҫулсем. Ҫак ҫулсенче республикӑра юханшыв туризмӗн круиз центрне тума палӑртнӑ. Эппин, ӗҫлемелли чылай-ха. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев коммерциллӗ организацисемпе тата инвесторсемпе ӑнланмалӑх ҫурални пулмалла мар. Кашнийӗн хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла. Ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗршыври выльӑх-чӗрлӗх таварне калӑплакан усламҫӑсен электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмне куҫмалла. Хальлӗхе Меркурий патшалӑх программипе Чӑваш Енри 1500 вырӑнта усӑ кураҫҫӗ. Ҫак тытӑм мӗн тума кирлӗ, ӗҫленӗ вӑхӑтра мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма май пулать? Ял хуҫалӑх надзорӗн ӗҫченӗсем организаци ертӳҫисемпе усламҫӑсемпе сӳтсе яврӗҫ ҫакна. Электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗ сӗт-ҫу продукцине, аш-какай пахалӑхне туса илекенрен пуҫласа туянакан патне ҫитичченех тӗрӗслеме май парать. Малашне документсем пуҫтарса вӑхӑт ҫухатмалла мар. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Электронлӑ ветеринари сертификацийӗн тытӑмӗпе республикӑра 2015 ҫултанпах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ контрафакт продукцийӗнчен хӑтӑлма, конкурентлӑха ӳстерме пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Система Меркурине пӗтӗм предприятисенче аталантарса, освоить туса ярас пулать. Унсӑрӑн продукци пирӗн республикӑра пӗр предприятинчен тепӗр предприятине илме питӗ ансат пулать. Хальхи лавккасенче суя таварсем те чылай чылай сутӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку система, ҫак система Меркурий вӑл ҫав суя таварсене ан сутчӑр тесе пӑхса тӑрса вӗсен тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсене. Ку тытӑмпа килӗшмерӗ пулсассӑн специалистсем, предприяти специалисчӗсем вара вӗсем штрафа ҫакланаҫҫӗ. Хут ҫинчи документсем пулмаҫҫӗ. Ӑна пурин те ӑнланмалла. Предприятисен те, садик-шкулсен те, социаллӑ учрежденисен те пурин те ӑнланмалла. Каласшӑн, пурин те ҫак системӑра пулмалла. Логин пурин те илмелле. Унсӑр логинсем пулмасан унта ӗҫлеймеҫҫӗ, тавара илеймеҫҫӗ. Ҫак тытӑмра ӗҫлеме логинпа пароль илмешкӗн вырӑнти ял хуҫалӑх надзорӗ пулӑшӗ. Меркурий ӗҫне кашни тавар туянакан тӗрӗслеме пултарать. Ӑна валли кӗсье телефонӗ ҫине QR-код вулакан хушӑм уҫласа илмелле. Апат-ҫимӗҫ ҫинчи QR-кода ӳкерсе илмелле те тавар пирки пӗтӗм информаци телефон экранӗ ҫине тухӗ. Меркурий программа пулӑшнипе апат-ҫимӗҫе ӑҫта туса кӑларнӑ, вӑл мӗнле тӗрӗслевсем витӗр тухнӑ тата ыттине те ирӗккӗнех пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче ҫил-тӑвӑл нумай ҫынна шар кӑтартрӗ. Хӑш-пӗр районта ҫынсем ҫурт-йӗр виттисӗр те, ҫутӑсӑр та тӑрса юлнӑ. Юр та, пӑр та ҫуса панӑ ҫанталӑк сарӑпне шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре вышкайсӑр синкерлӗ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Ку пуҫару ҫил-тӑвӑл кӳнӗ йывӑрлӑхсемпе саплашма патшалӑх хыснинчен укҫа илме май парӗ. Ҫӗртмен пӗрремӗшӗ ҫитсен хытах савнаҫҫӗ ачасем. Ҫак кун ача-пӑчана хӳтӗлемелли уяв тесе 1949 ҫулта йышӑннӑ. Малтанах ӑна хырӑм пӑрахакансемпе кӗрешекенсем пуҫарса янӑ. Халӗ вара ҫак уява аслисенче ытла ачасем питӗ кӗтеҫҫӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗсен ячӗпе шыв ҫинчи уяв иртрӗ. Ташлакан чечексен ҫупкамӗ пек черчен те хӳхӗм ачасен ташшине вӗҫӗмсӗр сӑнама пулать. Ачалӑх тӗнчине илӗртсе кӗрекен вутӑшсем сисмен ҫӗртенех пурнӑҫри йывӑрлӑхсем аслисем шутласа кӑларни кӑна иккенне ӑнланатӑн. Ҫут тӗнчене килни ырлӑх, ал-ура сывви пурлӑх пулнине ӗнентерекен ачасем 10 ҫула та ҫитмен иккен. Хӑюллӑ та вирлӗ хусканусемпе каччӑсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Вӑхӑта урамра сутса ҫӳреме хӑнӑхман. Пурнӑҫӑн кашни самантӗнче илем курма вӗреннӗ ачасем кунта эрнере виҫӗ хут икшер сехет ҫӳреҫҫӗ. Ӳнерпе спорт пӗтӗҫӗвӗнче тӗвӗленнӗ ӑсталӑх ачасене хаваслӑх, ашшӗ-амӑшне киленӗҫ, ҫӗршыва сывӑ та тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнекен ӑру пиллет. Ку вӑл ҫулталӑк тӑршшӗнче пухнӑ пуянлӑх кӑна-ха. Каникул хыҫҫӑн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать, унтан вара каллех уяв килет. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун пире ӑшӑ ҫанталӑкпа савӑнтармарӗ пулин те, тӑван радиора ҫак кун питӗ хӗрӳ пуҫланчӗ. Юратнӑ радио ертӳҫисемпе пӗрле микрофон умне шкул ачисем те ларчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул эрнере виҫӗ хутчен Алена Арсентьевӑпа Вася Васин тӑван радио хумӗсем ҫинче ирхи салам кӑларӑмра пурне те вӑратма васкаҫҫӗ. Эфира тухиччен вара илемленме те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ҫапла чипер те хаваслӑ юратнӑ радио ертӳҫисем хӑйсен ӗҫ кунне пуҫлаҫҫӗ. Ирхи салам эфирта туссем пурне те эпир тепӗр хутченех ырӑ ир, ырӑ кун сунатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ҫулла пуҫланчӗ. Ҫакӑнпа пурне те паллах эпир саламлатпӑр. Ҫапла-ҫапла саламлатпӑр. Ҫуллахи кунсем ҫитнӗ ятпа тахҫанах кӗтнӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак савӑк вӑхӑт ҫитессе, паллах, ыттисенчен ытларах шкул ачисем кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен умра кашнине савӑнӑҫ парнелекен ҫуллахи каникул кунӗсем-ҫке. Ку шухӑшпа Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун ирхи салам кӑларӑм ертӳҫи пулма тӳр килнӗ Регина Сеслюкова та килӗшрӗ. Ырӑ ир, Регина. Пурне те салам, ырӑ ир пултӑр хаклӑ радиотекетсем. Ир-ирех сирӗнпе тӳрӗ эфирта калаҫма, сире вӑратма, сирӗнпе пӗрле вӑранма питӗ хавас. Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ Регина Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренет. Кӑҫал вӑл 10-мӗш класс пӗтернӗ. Журналист пулма ӗмӗтленекен маттур чиперкке микрофон умӗнче хӑйне чӑн-чӑн радиоертӳҫӗ пекех тытрӗ. Хальччен эпӗ тӳрӗ эфирта пулса курнӑччӗ ӗнтӗ. Чӑваш наци радиовӗнче ача-пӑча программине ертсе пыма пулӑшаттӑм. Пӗлетӗр-и, кунта питӗ чӑнкӑ, питӗ интереслӗ, мана кунта питӗ килӗшет. Уйрӑмах ертсе пыракансем Васьӑпа Алена. Тӳрӗ эфира тухса радиоитлекенсемпе таса чӑвашла калаҫма тӗрӗссипе каласан пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кунта йӑнӑшма юрамасть. Регина Сеслюкова хӑй тивӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫларӗ, пӑлханни те туйӑнмарӗ. Паянхи куна илсен, паянхи ҫамрӑксем те мана питӗ савӑнтараҫҫӗ. Мӗн-ма тесен, вӗсем халӗ чӑвашла калама та, чӑвашла калаҫма та именмеҫҫӗ вӗсем. Ялтах чӑвашлӑха упраса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата хӑйсенне те хушаҫҫӗ вӗсем ҫак чӑвашлӑха. Ку вӑл питӗ-питӗ савӑнтарать мана. Хаваслӑ вӑйӑсем выляса, радиоитлекенсемпе калаҫса ирхи салам кӑларӑм пӗр сисӗнмесӗр иртсе кайрӗ. Паян иртенпех тесе палӑртрӑм ӗнтӗ. Иртен пуҫласа каҫченех пирӗн тӑван радио эфирӗнче ачасем калаҫаҫҫӗ, ачасен сассисем янӑраҫҫӗ, ача-пӑча юррисем кӗрлеҫҫӗ. Акӑ халӗ те ҫак самантра та эпир те ачасем юрланине. Ҫавӑнпа та эпир пурне те йыхравлатпӑр пирӗнпе пӗрле паллӑ тума. «Будильники» шоу эрнекун эфира тухмасть пулин те пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун аякра юлмарӗ. Ирхи салам кӑларӑм хыҫҫӑнах ертсе пыракансем тӳрӗ эфира тухса икӗ сехете яхӑн радио итлекенсене савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче паян темччен ача сасси янрарӗ. Кунта республикӑри ача-пӑча вулавӑшӗ йӗркеленӗ «Ӑсталӑх патне туртӑнар» конкурсра ҫӗнтернисене чысларӗҫ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ ачалӑх вунҫуллӑхне тата ачасене хӳтӗлемелли куна халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсемпе хатӗрленӗ куравра мӗн кӑна ҫук. Хытӑ хутран касса хатӗрленӗ ҫурт, ҫемҫе тетте, чӑваш тӗрри ҫине вырнаҫтарнӑ сехет, тумтир, йывӑҫран касса кӑларнӑ хатӗр. Темӗн тума та ӑста хӗрачасемпе арҫын ачасем. Вӗсен ӗҫӗсене тӗслӗ сӑрӑсемпе ӳкересси, практикӑра усӑ курмалли илемлӗ ӑсталӑх, дизайн ушкӑнсенче хакланӑ. Конкурса жюрисем хакларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти ӳнер шкулӗн вӗрентекенӗ Татьяна Терентьева, пултарулӑх тӗнчин мастерскойӗн ертӳҫи Алексей Апалеев тата. Ксения Сусоева художник пулчӗ. Виктория Леонтьевӑпа Елизавета Филиппова Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫрен килсе ҫитнӗ. Хӗрачасем ӳкерме юратаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗсенче пурнӑҫран илнӗ самантсене сӑнарлаҫҫӗ. Лиза велосипедпа ярӑнма тухсан асӑрханӑ хитре вырӑнсене хут ҫине кӑтартни республика шайӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса кӗтме те пултарайман. Викӑна вара юлташ хӗрӗпе мечӗкле вылянине ӳкерни ҫӗнтерӳҫӗ ят парнеленӗ. Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнчен килнӗ Вероника Усанова кунашкал конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ҫак ӳкерчӗксем хушшинче эпӗ куртӑм мӗнле ӳкерчӗксем тума пулнине, мӗнле сӑнлӑ тума пулнине. Мана ҫак ӳкерчӗксем питӗ килӗшрӗҫ. Ҫавӑн пекех эп куртӑм амӑшӗпе ашшӗне ӳкернисене, пӗрле вылянисене. Эп ҫавӑнпа хамӑн пӗр сыпӑкне каласа парасшӑн хамӑн сӑвӑна. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, мӗн тери лайӑх эс пурри, чи ҫывӑх ҫыннӑм эс, аннеҫӗм, пур-ши санран лайӑххи? Малти вырӑнсене йышӑнакансен хушшинче Шупашкар хулинчи, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ районӗсенчи ачасем пулчӗҫ. Ҫак кун вӗренекенсемшӗн ҫеҫ мар, вулавӑш ӗҫченӗсемшӗн те паллӑ кун. Мӗншӗн тесен паян Чӑваш Енри пур вулавӑша та ача-пӑча кӗнекисем салатаҫҫӗ. Республикӑри культура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмпе 4 миллион тенкӗлӗх кӗнеке туяннӑ. Ача-пӑчасем ҫуллахи вӑхӑтра каникул вӑхӑтӗнче ҫак ҫӗнӗ кӗнекесене вуласа хӑйсен вӑхӑтне ирттерме пултараҫҫӗ. Халӗ ача-пӑчасен вулас кӑмӑлӗ пысӑкланса пырать. Вӗсем пирӗн республикӑри писательсемпе кӑна мар, тата Раҫҫейри писательсен пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Эпӗ каласа хӑваратӑп, кӑҫал ӗнтӗ пирӗн каларӑм ача-пӑча кӗнекисене илес тӗллев пулнӑ. Мӗншӗн тесен кӑҫалтан пирӗн ҫав ача-пӑчасен ҫулӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ача вулани вӑл чӑнах та питӗ пысӑк вырӑнта. Вӑл вӗренме пулӑшать, ачасене пуянлатса хӑйсен пултарулӑхне пысӑклатса пама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Атӑл асамачӗ ятпа Раҫҫейри халӑхсен поэзи каҫӗ пӗрремӗш хут Шупашкарта иртрӗ. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ уява Чӑваш, Тутар, Дагестан, Удмурт, Коми тата ытти тӑрӑхри поэтсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе вӗсем наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑннисене савӑнтарчӗҫ. Унсӑр пуҫне культура ӗҫченӗсем пирӗн регионӑн йӑли-йӗркипе, халӑх поэчӗсемпе вӗсен тавракурӑмӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чӑваш Енре уяв паян. Тӗнче сасси янрать ян-ян. Тутарстанран, Пушкӑртстанран, Ту ҫӗрӗнчен Дагестанран, Мари Элрен, Чӗмпӗр Енрен, Мӑкшӑ енчен, Коми енчен, Раҫҫейӗн пур кӗтесӗнчен килсе ҫитрӗҫ тус-юлташсем, хӗрӳ чӗреллӗ сӑвӑҫсем. Ҫапла Раиса Сарпи чӑваш поэчӗ залра пуҫтарӑннӑ сумлӑ хӑнасене кӗске вӑхӑтра ҫырнӑ сӑввипе саламларӗ. Тӗрлӗ халӑх сӑвӑҫисем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашни питӗ пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине юратакан поэтсем Атӑл асамачӗ ятпа иртнӗ уява ӑҫтан кӑна килмен пуль. Пуян шухӑшлӑ сӑвӑсем шӑрантаракан Нина Обрезкова поэт-куҫаруҫӑ Шупашкара Коми тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Горкалоктан гортат, ыжыдмортан. Саманпыригадын зуращ, меноджес белли дляпкет, горта пырик, юрта копыр. Я перевожу тексты в основном финно-угорские. Эпӗ ытларах финн-угор халӑхӗсен сӑввисене коми чӗлхи ҫине куҫаратӑп. Хам та ҫыратӑп. Наци поэзийӗн пуласлӑхӗ ман шутпа пур. Кун валли ачасене ытларах поэзие явӑҫтармалла. Паян питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ залра ҫамрӑксемпе шкул ачисене курма. Мускавран килнӗ Сергей Сорокин тӗрлӗ халӑх поэчӗсен сӑввисене вырӑсла куҫарса нумаях пулмасть кӗнеке кӑларнӑ. Унта вӑл 250 наци поэчӗсен ӗҫне кӗртнӗ, вӑл шутра чӑвашсенне те. Пиччесем ӗҫлер кӗнекене кӑларма президент гранчӗ пулӑшрӗ тет вӑл. Все свистят и сверлят пули нас, отрекшихся когда-то. Мать-Земля, нас обманули, ты должна родить солдата. Мы за все Армагеддоны беловежским платим златом. Враг на Волге, враг у Дона, ты должна родить солдата. В телеящике Пандоры все плодятся бесенята. Не смотри безумным взором, ты должна родить солдата. Бог оставил нас, так надо. Шӑпах поэзи ҫӗр ҫинче пурӑнакан ҫынсене ҫут тӗнчере илем, хӳхӗмлӗх пуррине аса илтерекен ҫул уҫса пыракан чи вӑйлӑ туртӑмсенчен пӗри яланах пулнӑ, ҫапла пулать те. Чун хушнипе шалтан тухакан ырӑ туйӑмсем ҫуратакан сӑвӑсем вара вулавӑшра иртнӗ поэзи каҫӗнче чылайччен янӑрарӗҫ, аслисенчен пӗчӗккисем те кая юлмарӗҫ. Сӑрмантийӗн сар чӑххи сар ҫӑмарта тунӑ тет. Ӑна шӑши пынӑ та хӳрипе ҫапнӑ та ҫӗмӗрнӗ. Сӑрмантийӗ те йӗрет тет, чӑххи те калать тет. Кӑна курнӑ та хапха ман та уҫӑлса хупӑнать тет. Хапхи уҫӑлать те хупӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.